jih jang met khua ƀing tŭn ƀôn sang lăm ƀing găp khăp iêng. Snăn mông anai jing kâo mâo sa tơlơi čang jơt lĕ biă kơ ƀôn sang drei. Čang brei sa ai hrăm bĭt kơ tơlơi đaŏ. Snăn kâo ƀuh anŭn tui si ưm kơ anai kâo tŭm live stream lĕ mơh. Kơ tơlơi hlăm tơlơi Yuăn ñu lĕ anŭn. Kâo tin chắc rằng chúng ta sẽ đánh bại kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Kơ yua dah kơ đaŏ. Kơ yua dah anai ƀuh anŭn tơlơi đaŏ drei, brei mơtlaih drei. Hlăm dôm hră ñu laĭ, ơ ayŏng amai adơi. Snăn kâo či kơ djŏ pô pơtô, kơ djŏ khua pô pơtô mơh, kâo sa čô mơnuih đaŏ đôč. Snăn tơlơi đaŏ drei, brei mơtlaih drei. Snăn Việt Nam anai hĭn ñu vi phạm, ñu pia anŭn tôn giáo, vi phạm nhân quyền. Kơ đăm laĭ ôh, ñu mdjai anăk Đêga drei thŭn 1975, truh kơ anai hĭn 49 rơgao, thŭn rơgao laih. Snăn yơh, drei dŏ rông nanao hlăm tơlơi đaŏ drei. Drei đăm lui ôh tơlơi đaŏ drei. Si tơlơi đaŏ drei. Tơlơi đaŏ drei jing tui si tơlơi đe ñu laĭ đaŏ, có nghĩa là gưt. Snăn drei đaŏ, có nghĩa là Yuăn pia anŭn tin. Snăn yơh. Yuăn pia kâo tin chắc rằng chúng ta sẽ đánh bại Đảng Cộng sản Việt Nam. Hăng tơlơi đaŏ drei. Hăng tơlơi ñu pia anŭn, đức tin, lĕ anŭn hăng tơlơi ñu pia anŭn tôn giáo, hăng tơlơi nhân quyền. Anai hĭn Việt Nam vi phạm tôn giáo và nhân quyền rất là trầm trọng Yuăn pia. Snăn yơh brei ƀôn sang drei jing sa, tơlơi đaŏ, tơlơi čang rơmang, lĕ anŭn tơlơi khăp. Tơ ih kơnơ̆ng ih mâo tơlơi đaŏ đôč, tơlơi čang rơmang ƀu mâo ôh. Lĕ tơlơi khăp ƀu mâo ôh jing ai mang mơh, snăn jing tlâo anŭn jing sa, jing tơlơi khăp. Msĕ si hlăm dôm hră tơlơi pia ñu anai khăp pô riêng gah, msĕ si khăp pô. Msĕ si khăp săm lĕ pô, msĕ khăp pô riêng gah. Ayŏng adơi drei. Snăn ƀôn sang drei lăm tỉnh Tây Nguyên anŭn dŭm boh lŏn prŏng ñu 54.000, lŏn prŏng snăk. Lŏn drei Đêga drei, djŏ điêt ôh lŏn Đêga drei. Snăn jih jang drei Đêga drei anŭn čang brei sa ai hrăm bĭt. Drei blah kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam anai. Snăn ñu čih mơh hlăm dôm hră drei ƀuh. Msĕ si drei ƀuh anŭn Êphêsô kơdrêč 6 lăn 12. Si ñu laĭ, ñu laĭ drei blah ngă hăng mtao lŏn ala anai. Ñu laĭ mtao lŏn ala anai jing kiă kriê lŏn ala mơtit. Si tơlơi mơtit anŭn. Msĕ drei ƀuh laih. Anai hĭn ti anŏ Syria, mơta Syria. Yua dah ñu pia anŭn, tổng thống, ñu pia Assad anŭn. Yua dah anŭn msĕ si anai hĭn si sụp đổ ñu 50 năm. Ñu mâo phe mkăn lŏ. Snăn mơh drei tin chắc. Tin sĭt Yuăn pia. Kơnuk kơna srăng thất bại. Tơdah drei đăm pơkĕ bi lun ôh dăng drei ôh. Snăn, kâo lăng hlăm tơlơi Yuăn biă hlăm ñu čih hlăm Êphêsô. Êphêsô kơdrêč 6 êlan 12. Ñu čih snei. Êlan 12. Hlăm bản dịch thêm thê. Drei ƀuh. Tơ anai ñu čih. Như là vì chúng ta không chiến đấu chống người trần gian, nhưng chống lại quyền lực vô hình đang thống trị thế giới tăm tối này, như là và chống các tà linh trên trời. Snăn hlei pô đaŏ, hlei pô tŭm dlăng Aê Diê ñu thâo săng tơlơi anai. Hlei pô tŭm thâo dlăng tơlơi Aê Diê blŭ amâo thâo săng ôh. Mơdah tơlơi Yuăn ñu čih anŭn, vì chúng ta chiến đấu không phải chống lại thịt và máu, nhưng chống lại các quyền thống trị. Hlei quyền thống trị anai hĭn. Ti ala dăp ngư Tây Nguyên drei. Kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Thâo lĕ Đảng Cộng sản Việt Nam là đảng độc tài, đảng độc hại. Ñu một, chỉ có duy nhất một cái đảng thôi. Tức là Đảng Cộng sản. Đảng Cộng sản anai ƀuh mơ̆. Ñu lợi dụng chức vụ và quyền hạn bao che lẫn nhau. Leh anŭn ñu mkĕ bi mlun dăng ñu mơh. Đaŏ đă dăng ñu mơh. Dăng ñu ñu mkĕ mơh, ñu mlun mơh, ñu mdjiê mơh, hĭn čai drei. Snăn yơh, ƀôn sang drei. Ƀiă truh yơh, Noel ƀiă truh thŭn 2025 yơh, čang brei jih jang Đêga drei dôk ala dăp ngư Tây Nguyên, wơ̆t kơ ala Thái Lan, wơ̆t kơ ala čar Mi dih, Canada, lĕ grăp anôk, brei drei jing sa. Yuăn laĭ một cây làm chẳng nên non, Yuăn laĭ ba cây chụm lại thành hòn núi cao. Snăn Đêga anai hĭn drei anŭn đa dôk ti Thái Lan, đa dôk ti Mi, đa dôk ti Việt Nam dih. Lui yơh pơkơdơ̆ng hăng phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam anai pơkơdơ̆ng dăng drei lŏ. Năm tơlơi Yuăn ñu laĭ snei, khôn ngoan đối đáp người ngoài ñu laĭ. Gà cùng một mẹ chớ hoài đá nhau. Có nghĩa là gì? Có nghĩa là tơ drei, drei thâo mĭn, drei thâo săng. Drei blŭ mgang ayŏng adơi drei. Yơh. Yua ngă drei mơ̆ blŭ ôh mơ̆ng ayŏng adơi drei. Ƀiădah drei blŭ, đĭ tăng ayŏng adơi drei, pơčah ayŏng adơi drei, yua mơ̆. Snăn tơlơi Yuan ñu laĭ tơ̆n. Tơlơi Yuan dơi snăn ñu laĭ. Bầu ơi thường lấy bí cung, tứ rằng khắc giống, cùng chung một dàn. Đăm yap ôh Êđê mơthê, Jrai mơthê, lăm čih čang Đêga drei mă tỉnh Tây Nguyên anŭn. Đêga drei sa yơh, dân tộc thiểu số ƀing Yuan ñu laĭ. Đăm yap ôh kơ pôl anai, kơ pôl adih. Drei čih čang Đêga drei ai, drei đăm wơr ôh, kơ drah tăk. Đêga phong tục drei Đêga. Snăn yơh. Ih đaŏ. Hlăm Yuan pia tin, Êđê pia đaŏ có nghĩa là gưt. Ih đaŏ kơ tơlơi drei srăng dưi hăng lŏn ala kơnuk kơna cộng sản anai. Yua dah ñu vi phạm tôn giáo và nhân quyền. Laih anŭn anăk Đêga drei ti ala čar Mi dih hmâo mơ̆ mơnuih ñu pia mă bruă. Ƀiădah čih čang bruă anŭn arăng kơ hưn dah klă sĭt ôh. Msĕ si hrơi 11 mlan 6 thŭn 2023 dih anŭn. Tơlơi pơtuh pơphao kơtuang. Kơ yua dah ƀôn sang drei đăm ư ăn ôh kơ tơlơi kơnuk kơna cộng sản anai, phung Yuan anai mă lŏn ala dap ngư drei. Mơ̆ng thŭn 1975 truh anai 49 thŭn êgao laih. Ƀiădah hlăm anŭn, êlan ñu čŭk mơ̆ng ia Kơtu dih truh ia Tiu anai, dŭm, ñu laĭ 39,6 ƀiă truh 40 kilômet. Boh prong ñu dŭm 12 met. Hlăm anŭn dŭm 14, 15 boh sang, hlăm anŭn kyâo pơtâo, Yuan pia cây hoa, ñu pia ăn trái, cà phê, cao su, lu lin yơh. Vốn đầu tư ñu dŭm 1.500, laih anŭn si ngă, ñu lên được 1.800 tỷ, hlăm 300 tỷ là tỉnh Đắk Lắk chịu trách nhiệm. Laih ñu ngă lệch thi công gần 1 kilômet. Êlan anŭn Hồ Chí Minh đoạn tránh phía đông giáp thành phố Buôn Ma Thuột anŭn. Laih thông qua quốc lộ 14 anŭn. Ñu ngă êlan si ngă, ngă quyền lợi, ñu ngă êlan si ngă, êlan anŭn čang brơi mơdang pơphao kơtuang mơ̆ng Hà Nội dih. Čang blah ngă ih ƀuh ñu êlan Hồ Chí Minh ñu laĭ, êlan ih blah anŭn, êlan ñu blah anŭn, êlan ñu ba dêh Sar, dêh Sê Yap, pơphao kơtuang ñu anŭn. Laih anŭn ih ka hmâo tơlơi blah ngă, tơdah mơ̆ blah ngă ñu ba êlan chuyển pơphao kơtuang, tơdah mơ̆ blah ngă ôh, êlan blư̆ mơnia. Ñu ngă lợi kơ Yuan ñu pô. Tìm lợi riêng Yuan laĭ. Lợi ích riêng. Ñu pia nhóm lợi ích ƀing ñu. Snăn anăk Đêga drei. Ih đaŏ bĕ kơ tơlơi Đêga drei srăng dưi. Ih đaŏ bĕ kơ Đêga drei. Gưt bĕ kơ Đêga drei. Đăm gưt ôh Yuan. Yuan mơ̆ djơ̆ phŭn lŏn drei ôh. Yuan kơnơ̆ng msĕ si tui si ñu čih hlăm hdruôm hră Yôhan kdrêč 10, êlan 10. Yôhan kdrêč 10, êlan 10. Si laĭ phung klĕ. Ñu hrơi bi mdjiê lĕ bi rai. Yuan pia kẻ, Yuan pia kẻ trộm chỉ đến cướp, giết và hủy diệt. Ñu trŭn tơ lŏn ala dap ngư drei anŭn ñu bi mdjiê, bi rai drei pô đôč. Ñu ƀu bi mjing ôh kơ Đêga drei. Ih ƀuh mơ̆ Yuan jing mơ̆ hă? Anŏ khu chơi, ñu ƀu vui chơi giải trí Yuan pia. Mơ̆ mơ̆, mơ̆, kơnơ̆ng Yuan ñu mơ̆. Yuan ñu mơ̆ dŏ bất động sản, dŏ thành phố Buôn Ma Thuột, thành phố Pleiku. Anŏ thị xã anai, thị xã dih, thị xã Buôn Hồ. Mơ̆ thị xã Phú Bổn mơ̆ dah. Ñu mơ̆ anŏ sĭ mơnia lŏn tơnah čuah gah. Ƀơi Đêga drei mơ̆ mơ̆ hă? Mơ̆. Yua anŭn anăm brơi mơdê kơ đang đĭ kơ tơlơi ñu laĭ anŭn ba mấy nghìn, ba mấy hecta kơ bruă lŏn ala. Snăn drei ƀuh. Đa mă bruă anai, đa mă bruă adih, wơ̆t kơ tơlơi mă bruă cán bộ xã, cán bộ thôn, cán bộ huyện, cán bộ tỉnh, cán bộ trung ương, Đêga drei wơ̆t Yuan pô. Ñu mă bruă anŭn nă, ñu čang kơ prăk. Êlan 13, êlan 13 ñu laĭ. Mơ̆ng êlan 11 truh êlan 12, 11. 12 čih, người chăn thuê không phải là người chăn thật. Phung anŭn phung krĕ sĭt nik ôh. Ngă cán bộ hĕ Đê, ngă cán bộ hĕ Yuan, cán bộ ñu mơ̆ kiă ôh. Ñu mơ̆ kiă sĭt ôh. Đàn chiên không phải của nó, ƀuh mơ̆. Chiên sĭt lĕ. Ƀôn sang drei, ană ƀôn sang drei. Ñu pia anŭn mơ̆ djơ̆, ñu pia kơ biăp ñu ôh. Không phải của nó ñu laĭ. Nên gặp muông sói nó bỏ chạy, muông sói sẽ vồ lấy chiên, đuổi chiên chạy tán loạn. Nó bỏ chạy không lo đến chiên vì nó chăn thuê kiếm tiền. Kâo laĭ nanao tơlơi anai. Ñu ngă khua ƀơi xã, ƀơi huyện, ƀơi tỉnh anai dih msĕ si Rơlan Lâm, msĕ si Y Lương, msĕ si Y Thông, lu pô mkăn, msĕ si Y Thiếp. Mơ̆ tah pô anai pô adih, ñu ngă bruă kơ prăk đôč. Wơ̆t kơ phung kiă kriê sang Ơi Adai mơsĕ mơ̆n čang kơ prăk đôč. Ñu mơ̆ mâo ôh, ñu mơ̆ mâo či pia lợi ích ôh ƀôn sang ôh. Làm lợi riêng. Snăn yơh, kơ ƀuh, tui lĕ kơ ƀuh. Snăn ƀôn sang drei anŭn, ñu pia anŭn, dôk tin tưởng nao kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, msĕ si brơi mdih, ngày mùng 6 mơdah mùng 8 tháng 12 anai. Si ngă ih Nhật, mdjiê ih Trương drei ƀuh. Ñu mơ̆ng miền Bắc dih, phung Yuăn ñu. Nao dôk ti ƀôn sang drei. Drei mjŭk, jing jŭk ngă ayŏng amai adơi. Čăk ti drei djŏ ôh ñu ngă. Ñu pia anŭn jŭk ngă mjing amĭ, mjing ama, msĕ si anăm mơnŭt. Ñu kơtuă kơ drei anŭn. Đơ hrơi ñu ka prong, prong, ka prong, prong laih ñu mdjiê drei. Đơđa ñu mplư sổ đỏ drei. Sĭ lŏn sang drei, sĭ pưk sĕ, sĭ sang drei. Ñu đứng tên mă sổ đỏ drei. Đơđa ñu mplư mô̆ drei, mplư anak drei, mplư čô drei. Đơđa ñu mplư mdjiê drei. Snăn yơh. Anŭn drei ƀu čang ôh phung kơnuk kơna Cộng sản dôk ti lŏn ala dap kngư Tây Nguyên drei. Brơi ñu wĭt kơ Hà Nội dih. Đăm tŭ jum ñu ôh. Phung Yuăn, Cộng sản. Đăm tŭ jum ñu ôh. Tơdah ih tŭ jum ñu, ih ƀuh yơh msĕ si bruă ih Trương anai. Ih Nhật mdjiê drei. Ñu mdjiê mă kơmŭt ñu biêng, mă thŏng ñu kiă kơ ih ƀuh mơ̆. Snăn drei ƀuh. Yuăn ñu mơ̆ khăp kơ Đêga drei ôh. Ñu mơ̆ khăp kơ Đêga drei ôh. Đêga drei khăp ñu. Snăn phung Đêga anai mă bruă kơ ñu anŭn msĕ si phung anŭn phung roh. Ñu pia phung anŭn phung phản động, anăk Đêga drei. Djŏ drei ôh phản động, djŏ hmei ôh phản động dôk ti Thái Lan. Phung dôk Mi ôh. Phung mă bruă kơnuk kơna anai phản động. Chống phá đất nước Đêga, chống phá bruă anăk Đêga drei. Snăn ơ ayŏng amai adơi. Snăn tơ anai jih mông laih, kâo bơni lač jăk lu kơ jih jang ayŏng amai adơi.